Táid bag raig gotí an bhír éráide, Táid duineh breúar cuasaí an ggéirchéim na ggéirchéime éráide an gláir seo chuile déirdín. Cinnte idir seo agus cógáil idirnáisiúnta cap 26 a bheits siúil in Glasgow I mína saonach. Táid breúar bailí chun an clúdach a dhéanamid an ggéirchéime éráide a bhéadú agus dheabhsú an gláir seo gcuiteine tásúla go sibh thuirt sin fi dara, bheag fáilte rihór dúirmí, rihór mulla, rihór gcóirle, nuair gáine méallar sin ag cúige héna cúige trí an éhar text ó phoblach na hhéireann 8 8 má tú dúsgart na hhéireann ach na cín leis go ornádí a chuirtús de hapdrucht, Táid ar an gár sciiltgurchata nó Twitter mar dúirt men sin ó chinamh agus is féidir riomhfostaisiolala go dtí túsáte ag RTE Stad IE. Lamanis chun é seo phlé tá an tindaltóir carte Fergus Keane fodrógin chlár Fergus. Dé go fachna. Inis sulla leirmid faoi an droch rudé nó an mahan rudé an cúch núcleach. Der nói nuair a smíonn lá daoine ar cúch núcleach smíonn siad ar Chernobyl der nói, smíonn siad ar Windscale nó Sellafield mar a tugad bhar níos déine agus is íomhá diúlta go leir sin. Bhfuil cúch núcleach sa látáine a níos sábháilte ná mar bhíoch? Well, tá sin níos sábháilte agus bhí mé mailer bhí sé sábháilte go dtí seo comá. In anion an íomhá atá ag an cóch núcleach tá sé réasúnta sábháilte go dtí seo. Aine a chuna chlár ar Netflix mailer Chernobyl, tá sé dochrete an sais an nábhard a thug na daoine ar na rialcha agus na choras sábháilte an sin. Agus tubaiste olmhór a bhí ann gan áras agus fuór trocha daoine bás agus seaca in íag sin. Ach go thomláin de réir na statisticí ar feadh 50 bliain tá an cóch núcleach réasúnta sábháilte agus beidh sé níos sábháilte as seo. Tar éis an tubaist Fukushima nó ní bhór aine bás an sin ach tar éis é sin tá rialacha nua going agus tá glúan nua im ibrethóirí ag teach comá atá níos sábháilte fós. Beidh an todhchaí beidh sé níos sábháilte. Bhfuil sé níos glunne? Sure. Well, Harry Hoyve tisgad an imní mór bhí ceann ná drábhíal núcleach cad a dhéanaan tú leis agus mar sin de. Agus tá imní sin ann fós ach tá sé ag éirí níos glunne comá sin bontáiste eile an glúan nua atá ag teacht tá seansán nach mé géin drábhíal in éair. In éair? Tá seansán, se. No. Beidh sé sin fithe trocha agus tá sé ag teachta fithe trocha túirime sin agus tá seansán nach méid éon a bhíal. Tá siad fós ceistú an sin ach tá seans go méid an próséis ag ithe an drábhíal san próséis agus mátá sé sin féar ní bheith an drábhíal agus ag an buinte sin bheoh an cócht inat nuaite. Ach tá sé sin chun spóideach fós agus tá an Comisiún na Eorpa ar tí a rá go bhfuil an cóch núcleach inat nuaite ach tá agla ortha méallar mar tá sé anna chun spóideach agus bhí agla ortha é sin a rá ribh an oltóachán sa Gearmáin mar tá sé anna chun spóideach an sin agus an Party Glass is fuaileo an cuman an cóch núcleach an sin agus tá siad ag dúna na stáisiún go léir. Tá sé anna chun spóideach ach tá siad ag éirí níos glunne agus níos sábháilte. Agus tá sé tábhata go rá ar agla munúte saléir an ggóra go dtí seo gur faoinse fuineamh a bheag na mór zero charbon atá gestin seo. Zero astachtaí carbon. Cinnte I gcompráid le gúil nó gas. Ja, cinnte gcompráid lá. Now, níl sé go thomláin zero carbon gan áras mar talán carbón ag dul isteach san tógáil an tógáil féin agus tógann sé beagnach 20 bliain dáisiún seo thógáil so a Hinkley Point is asanna tógad sé 20 bliain an stáisiún sin a thógáil agus talán. So caafar an carbón a héine stacan é tógáil chuir sa meastúchán th saoil ré omláin an ach fós táid a caiin fi lefuil carbón astachtaí carbón a bhaid níos ísle ná ola nó gúil an bhfuilmid ag nó gáid. Táid. Dear Bill Gates in a leabhar How to Avoid a Climate Disaster gur bé cúch núcleach an tain fointe fuinneamh zero carbon, okay, tá an carbon in san tógáil ach nuirtá sé ar siúil, zero carbon gur féidir brathir chun cúchtá láthair lá agus íthir, saoire, gíre, arach, fór, noch mór áite bethir down agus gúil sé cruthaí gur fé leis ebrú ar scála aulmhór an éon tófála sin. Ní éon tím gur bé an 10 slí
bacórdúing dul. Ní sin dír chun dúirt sé. Yeah, níos sé díra chun dúirte. Mátá bilún punta got mar atá ag Bill Gates beidir bhfuil chance go é sin dhéanamh. Ach Hinkley Point mar hampla tá costas €3 billiún ar an stáisiún sin. Agus tá sé sin is asna. Agus tá lán deis costas ag buintla sin. Má tá míad ag chahabh €3 billiún ar stáisiún gar a dóireachtar núcleach, níl an chance going an €3 billiún sin a chahabh ar na rudí go bhfuil neartta going ortha cosúla sin gwe. Tá an gwe is fearr sa dain a going sa tíir seo agus bacórdúing é sin a úsáid ar dús agus in anion an aimseir an drá aimseir tá an cinnte go méid a lán cóg gréine sa tíir seo. Ach an pointe tá le héadí Bill Gates ná go héidir náisiúnta ní frisimid riamh an sprochatá going ag braga thomlan ar gaí agus farraga agus grían. Nach manabid amach riamh. Der sé is cuitan ragur iad, ach nach manabid amach é riamh a braga thomlan ar na rudí sin, as bhfuil gála cúc núcleach freisin. Well, tá cóg núcleach ann hana féin. Gála ní smú cúc núcleach, dar leis. Yeah, I mean, tá sé defuin géad don cógt ar dain faoi láthair tá sé teachtó cóg núcleach. Is féidir é dhéanamh le cógt gréine, I mean, beg an cóg gréine go holmhór, beg a lán cóg gréine a going as seo amach. Is 6 cóg núcleach cólia é an cóg gréine. Mar tagan sé ón gríon, tagan gach cógt ón gríon ar dús. Agus sé sin an cúis go bhfuil an cóg gréine níos fearr nó éon rodéile dar lumsa, agus ní léon sábháilt, cuasaí sábháilteach ag buint leis, ní léon rudaí boga, tá siad anas simplaí agus gan áras níl sé ann istíthe ach má tá stóráil a going, agus beg stóráil a going, agus tá siad sin á bhanú a going sa tíir seo agus idirnáisiúnta. Is féidir an cógt gréine a stóráil agus é úsáid ar fegan lé, agus beg cumála sin nuair a bheith a lán glúisteán electrónica going, is féidir an cógtas a stóráil an sin comá. Is féidir é dhéanamh gan cógt núcleach dar lumsa. Níl rán compórdaach leis an cógt atá ag Bill Gates ag caint mar gachrod agus sanolaí ar gachrod san látáine bhn. Nuair a bhí mise sa chláiste ag san an óchtarí ag tús an Idirlín, an nád a bhí ag Bill Gates, bhí an monoplucht Microsoft aige agus bhí sé ag scris an Comórtas investigations on EU agus America, ina rudaí an sin. Okay, well sin áfar gur lá elevator. Yeah. All right, cooker. Ní an tain salú sanolaí atá ann I gcúrsaí cógtas ó Cacalar Fergus cín inaltar carta anhispéisial ar fad gur míle aga beidir gur mé sé gglairtlaat uaigh in eile I ggóhéic san áthróhéráid ach gur míle agus tacht 7 cuingin. Gur mágad.